Nura Club atum pen Dikrukpi alangsun kepangthordam. Arni 27 arni Nura Club atum pen chepatirpi ponsi nongnam kachethang klong alangsun Dikrukpi Waterfall mate Biloghat picnic spot Paklongklam along kapangthor asai keklem pon. Dikrukpi alangsun Paklongklam along mate Biloghat picnic spot along kecho kejun ahormu keter kedo-o ajok Nura Club atum pen matha ponsi Dikrukpi alangsun kapatertedetji aphan hor abong sisa lang abong pen chenglok ason ason aketer hum ponsi kejui kelang adim pangthir ponlo. Dikrukpi alangsun along picnic nangkecho kejui kelang kevang atum an tame lang along hor abong sisa kapanghang kangkedetji aphan Nura Club atum pen choningri pon. Nura Club pen kapangthur asai keklem along kejapon Nura Club President Bordili Teron, GS Amor Rongpi, Thangson Teron, ex President Rajiv Timung, ex GS Elon Teron, Harsen Rongpi lapen Dikrukpi Waterfall Picnic Spot Paklongklam kelang chari atum. Chorolo nanglitum pherangke bitung vangpon. Nelitum labangso pini arni nelitum kepangthir asai along lason nelitum longponlo. Dak wala waterfall area mate la Langroi area along ma nelitum bong, penana bong along, bong sisa along. Lasi kadokave nelitum pangrumpet te bong 500 ba 600 ba se susedet tahai. Lasi kadokave ta la Langroi along abangke lang horbong abang bikang kedet aphan si chunriklo. Athe mene dak jongsi mo laso asi sai jongsi phukdaklo pute ilitum kechinglu chingthi atum ta, latum ta mane dong pa-ak pa-ok kesiksak dui. Non nelitum kam klembom ahut an nelitum ta banghini bangthom ke la se sak ak ason dolo jo. Lasi kadokave aphan ta chunriklo labangso Langroi area along ma la Langsun area along la bong kebibi de, bong sisa abang kebibi de aphan chunriklo. Kardom. Dikrutpi alangsun along Nura Club patirpi pon pen kapangthir asai keklem pon. Labangso ajaimek labangke pini Aru achiklo 26 arni si klem ponlo. Lapen nelitum Nura Club pen keklem pon asai labangke nanglitum non penang an kepangthir asai abang nanglitum thek pon longpo. Lason athaksi labangso alangsun along ilitum Karbi Anglong lapen angtan ansose nongnam kachethang klup. Lapuson alangsun along ilitum kaike amat ladak nangkejui nangkelang pen danglok kadokave atum aphan sitame nelitum Nura Club ahin pen choningri padikrimlo je nanglitum kecho ahormu hortar sitame wartap tedeji aphan lapen ladak dustbin kethik pon do mate aketer kevarji adim, lasi halaso adim along nanglitum kadokave ta kevar pon vetvetji aphansi choningri ponlo. Puthot neli kaningje thu kangtung mate kachoro kangtung alamthe abang ke lapu helo. Ladak Paklongkam KSA head branch atum pen isi abirta ke kepachetak do, labangke labangso alangsun, Dikrutpi alangsun along penang pen abangke ok ri pon longlelo. Lasi nelitum Nura Club ahin pen sitame labangso alamthe abangke chedondun peme. Lasi labang lapuson akelang mesen mate an nongnam kachethang klong along abangke lapuson asai langno mate ok kiri tap tedeji aphansi nelitum ahin pen sitame puthot pachini ponlo. Kardom. Bitung ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Alo je nelitum pini dak ilitum kachethang klup Karbi Anglong arlo chot kali angtan pen sitame la Dikrutpi alangsun kevang arleng abangphu kedopik kepangthir abangphu komhek. Kevang arleng abangphu ke-ong-ong, kelang arleng abangphu ke-ong-ong amatsi hala kecho kejun abong pine mokha ta aning hang aling warta warphru lapuson theklong amatsi nelitum pini kadokave Nura Club abitung lapente ladak Dikrutpi along kepatirpi pon laso committee la nelitum duita chepangrumpet pen kepangthir asai klem henang pu pen amatsi pini labangso pini arni abangke nelitum ladak kepangthir asai klem ponlo. Lasi non amat ke nelitum un an ketheklong an abangke ladak laso kejui ahavar mate kelang ahavar along an abang nelitum pangthir ponlo. Sitame non kevangji bom helang, arnivang amatsi monit atum kelang kevang pinak apotsi hala kecho kejun abostu sitame aketer kevarji adim along abangsi bangpak abangphu sitame aketer adim vardam vetpo pusi nelitum ahin pen choningri ponlo, Nura Club ahin pen sitame. Lasi mo pen nelitum matha bomlo ladak Dikrutpi chot kalilo, nelitum chesik chedang ke dobomlo kematha ke Kangthilangso pusitame ilitum tourism plot lo, ladak ta langdambomlo monit atum, halahai adim along sitame nelitum kepangthirdamji aphan chesik ponpo. Lasi nelitum ahin pen ke kadokave kevang helang kevangjibom atum aphan an sitame Nura Club ahin pen kachiningri abang ke la keter abang ilitum chepangthir-et thekserlo pute la-an sose kevang ba angtan pen kevangji atum sitame vangthubom helang lapen ke ingthirjet pen dothekpo pusi nelitum ahin pen pachini ponlo. O nelitum Nura Club ahin pen abang ke nelitum members bang 35 lapu-an sose bangphu amuluk ke nelitum pini tongsekot ma chetonglo lapen te ladak a-committee atum ta nangcherapdunlo. Si la-an avelo. Dokmoka pen Drukasen Kro, North East Karbi Live.